Аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа, астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Иааҳакәыршаны ишьақәгылаз аполитикатә хҭысқәа ҳасаб рзуны Аԥсни Урыстәылеи рырхәҭақәа атактикатә ҽазыҟаҵарақәа еицымҩаԥыргоит. Ҳтәылаҿы аимҳәа ду ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иаҳа иагхеит. Аԥшьаша ауха Аракьыҽытәи абжьаратә школ амца акит, абылра зыхҟьаз макьана еилкаам. Аԥсны акәша-мыкәша ишьақәгылаз аполитикатә хҭысқәа ҳасаб рзуны ареспубликаҿы имҩаԥысуеит Аԥсни Урыстәылеи рырбџьармчқәа ирыҵанакуа архәҭақәа еицырзеиԥшу атактикатә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ хықәкыс ирымоуп атәыла ашәарҭадара арыӷәӷәара. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа иблала ибеит Даур Инаԥшьба. Адунеи аҿы имҩаԥысуа агеополитикатәи арратәи хҭысқәа инарымаданы, Аԥсни Урыстәылеи рырбџьармчқәа еицымҩаԥыргоит аҽазыҟаҵарақәа. Ари амчыбжь азы дара арратә ҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥқәа рҟны еиҿыркаауан ахысрақәа. Урҭ ирылахәын аибашьыгатә вертолиотқәеи арра маҵзура зхызгои арезервистцәеи. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара асценари излаҳәоз ала, шьхала илбаауаз ампыҵахалаҩ ирхәҭақәа раанкыларазы абџьар хымца рыжәырҵоит абзарбзанқәеи амина аршәгақәеи егьырҭ артиллериатә шьақәгылақәеи рыла. Ас еиԥш арратә ҽазыҟаҵарақәа еснагь ирылахәын Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа, аха аԥсҭҳәақәа лаҟәны иахьху иахҟьаны, аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи ашьхақәа рышҟа изыԥырӡом иахьа. Уажәтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иаман даҽа ҷыдарак. Урҭ раан раԥхьаӡа акәын ҳаруаа рхы иадырхәон аибашьыгатә дронқәа, иара убасгьы урҭ злакарыжьуа арадиоелектронтә хархәагақәа. Аҽазыҟаҵарҭа адәаҿы ажәыларатә дронқәа арҭҟәацгақәа карыжьуан иахьаҭахыз аҭыԥ аҿы. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан иаԥышәан аинформациа-телекоммуникациатә системала аруаа рхымҩаԥгашьа анапхгараҭара. Аҽазыҟаҵара иалахәын абыжьбатәи абаза, иара убас иалахәын аԥшьбатәи абригада арезерв рҷыдатә архәҭатә хәҭак, лымкаала аквафон рыцхыраарала, напыхгара рыцхыраарала дара русуцәагьы алархәны, ари аҷыда гәыԥ аҿы иалоуп дара русуцәа ирацәаҩны, даргьы ацхыраара бзиангьы ҟарҵеит, рыхгьы аладырхәит, иара убас иара азамҭаны арратә маҵура зхызгақәо архәҭақәа, бзарбзан артиллериа мчқәа роума, аршьаҟауаа роума, урҭгьы алахәны, иара убасгьы уаҩԥсы диԥыруа арԥрыгақәа алархәны, аҽазыҟаҵарақәа, ахысрақәа иаҳа ихыркәшоуп иахьа. Иаҵшьны иумҳәар ауӡом, зегьы реимадара, реиқәшәара, зегь рыла рхы ибзианы иаадырԥшит, хымԥада. Аԥсни Урыстәылеи рыруаа еицымҩаԥыргаз аҽазыҟаҵара ахәшьара бзиа аиҭеит аминистр Владимир Ануа. Иахьа ҳаиқәшәара абри аполигон аҿы иманшәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Зхы алазырхәыз зегьы аԥхьа шәа шәнаргыланы ҳрезерв ишьҭыҵуа, ашәарҭара анаҟало ҳәа иԥхьаӡо агруппа шәоуп. Иахьа ибзиан шәхы аашәырԥшит, убри азыҳәан ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аринахысгьы ҳаиқәшәалароуп. Шәара шәҩызцәа иҵегьы шаҟа иаҳзеиқәыршәо, шаҟа иаҳзеидгало убри маншәалахоит. Идыру аус, ҳәарада, шаҟа ҳаӷәӷәахо ара убриаҟара аҭынчра иазааигәахоит, аҭынчра ҟалоит. Аҽазыҟаҵарақәа раан зҽалзкааз арезервистцәеи аруааи арратә усбарҭа амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ранашьан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыреи Гәылрыԥшьи Аҟәеи рбылра ҽацәыхьчаратә машьынақәа фба амца дырцәон хәажәкыра 23 руха ҵхагәанынӡа. Амца зкыз Арақьыҽытәи ашкол уадақәак рыда зегьы блит. Абылра ахьыҟалаз аҭыԥ иаҭааит ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Хәажәкыра 23 ауха 21 сааҭ рыбжаразы Аракьыҽа ақыҭа игылоу аерманцәа рышкол амца акит. Амцарцәацәа адырра анроу ашьҭахь иаразнак ф-машьынак рыбригада амцарцәаразы аус нап адыркит. Амца арцәара иаҿын ауха асааҭ 1 аҿынӡа. Дара ирылдыршеит актәи аихагылаҿы иналак-аалакны ауадақәа реиқәырхара. Ари ашкол аҿы аҵара рҵон 66 ҵаҩы, аԥсҭбара ҟамлаӡеит, аӡәгьы ааха имоуӡеит. Амашәыр аныҟалаз ауха абылра ахьыҟалаз аҭыԥ даҭааит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа. Адырҩаҽны уахь инеит Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиеи, Очамчыра араион ахада Беслан Бигәааи, адепутат Резо Занҭариеи. Амца иара охранник ибеит 9 рыбжазы. Амца изларҳәо ала акомпиутер класс аҟноуп, УПС ҳәа зыхьӡу, афымца анҳарҭа, асааҭ 5 рзыҳәан хәыҷы-хәыҷла афымца ахылеит. Уа иазааигәара ыҟан абиблиотека. Абри аҩбатәи ахагылахь ианнеи, нас аҭӡамцқәа рыла идәықәлеит. Иҟалаз абылра иахҟьаны ашкол адокументқәа амца иалаблит, абиблиотека шьаҭанкыла иблит, актәи аихагылаҿы класс уадақәак еиқәдырхеит. Адырра ҳауит ашкол, Аракьыч ашкол амца акуп ҳәа асааҭ 21-и 55 минуҭ рзы. Очамчырантәи х-машьынак аашьҭын, убыс еиԥш Аҟәантәи машьынак, Гәылрыԥшь араион аҟынтәи ҩ-машьынак, ф-машьынак аус руан, 25-ҩык рҟынӡа ауаа. Ари амца анакыз заа иакхьан, акыраамҭа цахьан, сааҭк инареиҳаны иакхьан амца. Ианааиз амҩагьы маҷ иқәхаӡом, 25 километр абжьоуп, 20 минуҭ раҟара иқәын амҩа. Убри иахҟьаны, амца аҽеиԥнаххьан. Ианааиз арцәаҩцәа даара ирцәыуадаҩын арцәара, аха ирылшоз ала, ишыжәбо еиԥш, ари ашкол ҩ-хагылак змаз акәын, аха актәи ахагыла абжа еиҳаракгьы еиқәдырхеит. Даара аџьабаа рбеит, амшгьы цәгьан, аӡгьы ааигәа иҟаӡамызт, аӡы ари ирлас инцәоит, амашьынақәа ирҭо. Џьабаа рбеит, аха ара ауаажәларгьы ҳацхрааит зегьы, абас иҳалшоз ала, ирылшоз аҷкәынцәа зегьы ҟарҵеит. Ари ашкол зынӡа иамоуп ҩеихагылак, ҳара уажәы иахьҭаҳхуа актәи аихагылоуп. Ари ауадаҿы иҟан абиблиотека, ишыжәбо еиԥш, шәҟәцыракгьы аанымхаӡеит. Аҩбатәи аихагылаҿы ари ауада ахаҿыҵәҟьа иҟаз акомпиутертә класс ауп, иара уброуп амцакрагьы ахьыҟалаз. Амца шырцәоугьы, ишыжәбо еиԥш, аҭӡамцқәа еимыздо аӷәқәа уажәыгьы абылра иаҿуп. Абылра зыхҟьаз макьаназы аҵыхәтәанынӡа еилкааӡам, аха амцарцәаҩцәа иҟарҵо заатәи адыррақәа рыла абылра зыхҟьаз акомпиутерқәа зҿакыз ҷыдалатәи амаругақәа роуп рҳәоит. Ари ашкол аҟны аҵара зҵо 66 ҵаҩы рҵаратә процесс ааԥынтәи рыԥсшьара мшқәа рнаҩс иацырҵоит Аҭаратәи ашкол аҿы. Ахәылбыҽха адырра анҳау, убри аҩыза абылра анаҟала, ҳазхәыцхьеит, ахәыҷқәа иаҳго ҳәа, ус иазԥхьагәаҭоуп Аҭаратәи ашкол аамҭала иаҳгар ҳҭахуп. Уи аамҭа уажәшьҭа аҵара шықәсгьы аарласны инҵәоит, аԥсшьара мшқәа, аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа. Гәыӷуеит, убри аамҭа иалагӡаны ҳҵаратә ирықәнаго УКС управление ираҳәоуп, адырра рымоуп, смета ҟаҵатәуп, иԥхьаӡатәуп, жәаҳәарада аԥара ԥшаатәуп, убри зегь Аԥсны Ахадарагьы ацклаԥшра арҭалоит. Уажәазы ҳгәыӷуеит иаарласны аҭашьақәыргыларатә усурақәа ҳалагоит ҳәа. Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа адҵас ириҭеит амчыбжь нҵәаанӡа аҵаратә процесс Аҭаратәи абжьаратә школ аҿы иацырҵарц, уи азы иақәнаго амаҭәахәқәа рыла еиқәдыршәарц, автобус рзыбжьарҵоит. Школ абра 2 километрак азааигәара иҟоуп Аҭаратәи ашкол. Аҩбатәи асменала автобусқәа нас иҳамоуп, иҳаргоуп, зегьы ҳамчала еиҿаҳкаартә ҳалшоит. Ахәыҷқәа нас ҩымз соуп иаанхаз, рԥышәарақәа зегьы, аматериалқәа зегь ҳахиоуп. Абра исҳәар сҭахуп, Гәылрыԥшьтәи азаведующи, Гәдоуҭатәи азаведующи зегь иасит, акыр шәҭахума, апартоума, нас акласс ӷәӷәоума, зегьы шәҳац, ҳшәыцхраауеит, машьынала иааҳашьҭуеит, иаагьҳашәҭҳәеит, иаразнак инаҳашьҭуеит ҳәа, убас аидгылара ыҟоуп убри. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, ашкол аиҭашьақәыргылара ауеит. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы хымш рыла ашкол акәша-мыкәша дрыцқьоит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Иазгәаҭатәуп Аракьыҿтәи абжьаратә школ 100 шықәса инареиҳаны ишахыҵуа, акапиталтә ремонт азырухьан 10 шықәса раԥхьа. Адица Саӷариаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа Ҟабарда-Балкариатәи арегионал уаажәларратә еиҿкаара аиҳабы Тимур Шарданови Кавказ абаза жәларқәа рҭоурыхи ркультуреи рҭҵааратә центр аиҳабы Владимир Пшинокови. Аҳәынҭқарра Ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсни Ҟабарда-Балкариеи рыжәларқәа реимадаразы имҩаԥырго аусуразы. Аиԥылара иалахәын Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Нхыҵтәи Кавказынтәи Аԥсны хатәгәаԥхарала иеибашьуаз аветеранцәа рызҵаатәқәа рзы Ахада иабжьгаҩ Рисмаг Аџьынџьал. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Евразиа ажәларқәа рассамблеиа амш аҳәаақәа ирҭагӡаны Дели имҩаԥысит жәларбжьаратәи абизнес-форум. Уи онлайн форматла далахәын Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынба. Аԥсуа дипломат иажәахә аҿы иазгәеиҭеит Аԥсны аекономика аҿиараҿы атуристтә хырхарҭа иааннакыло аҭыԥ. Убри инаҷыданы, Инал Арӡынба иҳәеит, Аԥсны анапхгара азҿлымҳара ӷәӷәа шарҭо атәыла атуристтә сектор аҿиара. Иаԥҵоуп атуризм аминистрра. Ҳара ҳазыхиоуп еицаҳзеиԥшу аԥшьгамҭақәа рынагӡара. Убри инаваргыланы аминистр иазгәеиҭеит аԥсуа ган Индиеи Аԥсни ганрацәала аизыҟазаашьақәа рыбжьаҵара ишазҿлымҳау. Абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра амедиацентр. Хәажәкырамза 24 адунеи зегь аҿы аимҳәа ду аҿагылара жәларбжьаратәи амш ҳәа иԥхьаӡоуп. Астатистика излаҳнарбо ала, аимҳәа ду ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иаҳа иагхоит, иаагозар, 2015 шықәса рзы 110-ҩык ачымазцәа ашәҟәы иҭагалазҭгьы, иахьа урҭ 70-ҩык иреиҳам. Есышықәса миллионла ауааԥсыра аимҳәа ду чымазара рыхьуеит, уи иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵуа рхыԥхьаӡарагьы маҷым. Убри инамаданы ауп адунеи зегьы аҿы 1982 шықәса инаркны аимҳәа ду аҿагылара жәларбжьаратәи амш азгәаҭара заларгалаз. Адунеи зегьы аҿы еиԥш Аԥсынгьы имаҷым аимҳәа ду зцәа иалоу ауааԥсыра. Ари ачымазара ахҽразы ареспубликатә диспансер аҿы иахьатәи аамҭазы ахәышәтәра иахысуеит 25-ҩык апациентцәа. Ачымазцәа априемный покои аҟынтә иааиуаз зегьы направление рыманы абраҵәҟьа иааиуеит арентген кабинет ашә аҿы. Ара ианааилак аочередь нас изгәарҭоит, нас рочередь ааизар, звонок ҟаҵаны алаборант дааиуеит, ашә аалыртуеит, ирымылхуеит рнаправление, иҭалыҩуеит, нас дрыԥхьоит аснимок аҵарахь. Аҭыхымҭа аныҟарҵалак ашьҭахь аимҳәа ду зцәа иалоу ауааԥсыра адиагностикатә ҟәшаҿы агәаҭарақәа ирхысуеит. Араҟа иҟоуп хә-ҟәшак, ачымазара ӷәӷәала изхызго, еиҳа имарианы изхызго рыҟәша. Иҟоуп иара убас MDR ҳәа ззырҳәо ачымазаҩ ахәшәқәа инаало, инымаало ахьеилыркаауа. Ҳхалеит аҩбатәи аихагылахь. Абыржәы ҳааит арезистентная форма туберкулиоза ахьоу отделениаҿы. Ара уааир ҟарымҵом, заразные больные лежат в этом отделении. Ара секторизациагьы ауп, амедработникцәа агәҭаны итәоуп отделениаҿы, наҟгьы арахьгьы ашәқәа рыла иаркуп. Арахь резистентная форма змоу нас плюс ҳәа изышьҭоу, БК плюс. Арахьтәи аган ишьҭоуп, наҟтәи аган БК минус ишьҭоуп ачымазцәа. Ну, арахь ус уҩналар ҟалаӡом. Араҟа ахәышәтәра иахысуеит ҩышықәса инарзынаԥшуа ачымазара зцәа иалоу ауааԥсыра. Иҟоуп иара убас аҟәша раԥхьаӡа акәны ачымазара здырбалаз ауаа ахьырхәышәтәуа. Ҳара уажәы ҳаҟоуп ахԥатәи аихагылаҿы. Арахь ииаргоит апациентцәа адиагностикатә аҟәшаҿы игәарҭаз. Абарҭ ижәбо апалатақәа рҿы раԥхьаӡа акәны ачымазара зыхьыз рҽырхәышәтәуеит. Аԥшьбатәи аихагылаҿы ахәышәтәра иахысуеит аимҳәа ду зыхьуа, аха убри аан даҽаӡәы измырхьуа. Уажәы араҟа ааҩык шьҭоуп. Аимҳәа ду ари инфекциа чмазароуп, еиҳаракгьы иара аха знаҭо арԥҳақәа роуп. Убри инаҷыданы абаҩқәа, ауаҩы ицәеижь, илақәа, инервтә система. Аимҳәа ду ауаҩы ихьыр ҟалоит ҳауала, данеимҳәо, данеимсо, аԥсшәа еибыҳәараан, ари ачымазара змоу иикыз амаҭәақәа рҟынтә ииасыр алшоит. Иҳәатәуп абактериақәа аҳауаҿы 3 мз рыҩныҵҟа ишыҟоу. Убри аҟнытә асаба зыҩноу ахыбрақәа аинфекциа аларҵәара иахыҵхырҭоуп. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны иааизакны 77-ҩык инареиҳаны рцәа иалоуп аимҳәа чымазара. Аимҳәа ду аҿагыларазы ареспублика адиспансер аиҳабы Џьумбер Гәаԥиа иажәақәа рыла, ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷхеит. Апандемиа ҳаман, уаагьы нас имаҷымкәан ишьҭан. Убри аганахьала исҳәарц исҭаху, убри иаҳа измаҷхаз ҳәа са сгәы иаанагароуп. Абри зхьыз, убри ахәшәқәа нас ирыдыркылоз, убри арԥҳа чымазарагьы нас иахәоит иара. Убри аганахьала акәу, ус акәу здырам, аха нас имаҷхеит. Иахьатәи амшала имаҷуп атуберкулиоз зыхьуа. Ҳарҭ нас иҳамоуп араион цыԥхьаӡа амбулатортә пунктқәа. Убра нас дасу дахьынхо, изааигәара иаҟақәа апунктқәа рҿы, убри нас ара данеилгалак, ари активн первая нас фаза ҳзышьҭоу, ианеилгалак, нас убрахь идәықәҳҵоит араионқәа рахь, ахәшәқәа дәықәҳҵоит, аграфикқәа ҳамоуп, аврач дыргоит, амедсестра дыргоит, ахәшәқәа ргоит, убра нас априом ҟарҵоит, ижәхьо гәарҭоит, нас ишинаало гәарҭоит, нас иԥсахтәызар, егьизар убра ирыԥсахуеит, убас. Адиспансер аҿы иҟоуп иара убас ахәыҷтәы ҟәшагьы, аха араҟа иахьазы аӡәгьы дышьҭаӡам. Астатистикала ҳахәаԥшуазар, еиҳа ари ачымазара зыхьуа ахацәа 40 инаркны 60 шықәса зхыҵуа роуп. Аҳәса рахьтә аӡәык, ҩыџьак роуп изыхьуа. 116 человек в 14-м году, 108, это самые большие цифры, говорю, в 2015-м 118 излечились, ну, вылечились, так скажем, да, вот. Потом цифры, конечно, уменьшаются, уменьшаются ещё из-за того, что уменьшается количество больных выявленных, да, вот. И в 2022 году цифра у нас вылеченных было 60, но и количество больных у нас лечилось гораздо меньше. Выявляются и записываются. У нас есть специальные журналы, где мы записываем все контакты, телефоны больного. И потом все эти контакты мы вызываем по телефону, чтобы они обследовались. Самые близкие родственники, соседи, которые были в контакте. Этим всем мы занимаемся. И мы очень хотим, чтобы этим занималась ещё и санэпидслужба. Вот, активно выявляла контакты, чтобы выезжала непосредственно в очаги заражения. Вот это у нас слабое место, потому что у нас слабое место вообще это транспорт на местах, то есть активное выявление больных. Абар уажәшьҭа хәышықәса ҵуеит Еимҳаду аҿагыларазы ареспублика адиспансер еиҭашьақәыргылоижьҭеи. Иахәҭоу ахәшәқәа зегьы рыла еиқәнаршәоит ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистрра. Араҟа аҽыхәышәтәра иахысуа ачымазцәа зегьы рыхәшәтәра хәыда-ԥсадоуп, аҭагылазаашьа бзиақәа рзаԥҵоуп, ҽнак хынтә акрырҿарҵоит. Абарҭқәа инарҷыданы ихымԥадатәиу араҟа алабораториа ҟәшагьы еиԥырҟьаӡакәа аус ауеит. Амазокқәа подготавливают, абри амикроскоп аҟны ҳаврачцәа, алаборантцәа аахәаԥшны, нас иарбан еихагылоу дахьдәықәҵатәу, нас абри аҩбатәи аихагылахьоума, ахԥатәи иахьоума, палочка Коха ҳәа изышьҭоу, абри ажәҩан ԥшшәахәы ааннаҟәоит, ианахәаԥшуа. Уи иаанаго атуберкулиоз ачымазаҩ знализ азҭаз ицәа иалоуп. Иахьатәи аамҭазын ашьа злаҟаҳҵо биохимиатә анализқәа, анализатор аус ауӡом. Убри анамҟны идәықәаҳҵоит, ашьа дәықәаҳҵоит егьырҭ алабораториахь. Убри даараӡа ҳус хәыҷык иааннакылоит. Хәажәкырамза 24 рзы адунеи зегьы аҿы иазгәарҭоит Аимҳәаду жәларбжьаратәи аҿагылара амш. Уи инамаданы, Аимҳәаду аҿагыларазы ареспублика адиспансер аҿы аконференциа мҩаԥысит. Уи аҟны адиспансер аусзуҩцәа шықәсыктәи русура аихшьаала ҟарҵеит. Џьумбер Гәаԥиа амедицинатә усзуҩцәа дрыдныҳәало ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит рнапы злаку имариам аус аҿы. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра араион аҿы амазара аӷьычразы ацәгьоурақәа хԥа аарԥшуп. Абри атәы инарҭбааны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура анҵамҭаҿы. Гагра араион аҟны амазаратә ҟазшьа змоу ацәгьарақәа хԥа аарԥшуп. Атәым мазара иӷьычит ҳәа ахара идырҵоит Ԥсоу ақыҭан инхо зықәра намӡац атәылауаҩ, ашьаус аматериалқәа инақәыршәаны 2007 шықәса рзы ииз арԥыс цәгьахәыцрала аҩны ашә ԥҽны дыҩналеит, уантәи иӡеит абзазаратә техника, убасгьы аџьаԥҳаны зцыз ахымцабџьар. Ари ацәгьоура аҭыԥ шамаз азы Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша аҷаԥшьаратә хәҭахьы адырра ҟаҵан ҳазҭоу ашықәс жьырныҳәамза 28 рзы. Имҩаԥгаз аусҭҵаара оперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны аӷьычра ҟазҵаз ихаҭара шьақәыргылан, даанкылан. Ашьаусԥшаара аҟәшеи Цандрыԥшь аҳаблан амилициа аҟәшеи русзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан иӡаз ылыргеит. Хықәкыла иуҳәозар, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра азинҟаҵаратә системаҟны ашәҟәы иҭагалаз 5,55 акалибр змоу автомат Калашников, иара убри акалибр змоу аџьаԥҳаны 150 цыра, апневматикатә бџьар, насгьы абзазаратә техника. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷи актәи ахәҭа 211-тәи ахәҭаҷи рыла ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Гал ақалақь аҟны инхо 2001 шықәса рзы ииз Бурчулаиа Леван Лаша-иԥа ақәылара идырԥхьаӡалоит. Иара Гагратәи аотельқәа руак аҟны иҟазаара аан Иакутск ақалақь аҟны инхо илцәыӡит 120 нызқь мааҭ иаԥсаз ателефон. Ацәгьаҩ иаанкыларазы аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа аусзуҩцәа, иӡаз ыргьежьуп. Леван Борчулаиа дырбаандаҩуп, аусҭҵаара иацҵоуп. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша аӷьычразы ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит ацәгьоура аҭыԥ аман ақалақь агәаны. Ари ашьаус азы ԥшьҩык зықәра намӡац арԥарцәа ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ апунктқәа А, Б, В ала иарбоу ацәгьоура рыдырԥхьаӡалоит. 2005, 2006, 2007 шықәсқәа рзы ииз арԥарцәа Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҟны игылоу адәқьан ашә ԥҽны иҩналан, абанктә картақәа рыла аԥара хшәаара злымҩаԥырго атерминал абзазаратә техника 150 цыра Аԥсны аоператорцәа рсим-картақәа дәылыргеит. Имҩаԥгаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ацәгьоура ҟазҵаз рхаҭарақәа шьақәыргыланы иааныркылеит. Иаанкылаз хаҭала реимдараан иӡаз амаҭәарқәа ԥшааны ылыргеит. Аусҭҵааҩ иқәҵара инақәыршәаны аусҭҵааратә усмҩаԥгатәқәа цанаҵы ацәгьоуразы иаанкылоу зықәра намӡац хьырхәрас ҷыдала хылаԥшра рымазаауеит. Аԥсны аҭоурых азы аҭҵааратә усумҭақәа рыла ашкол хәыҷқәа еицлабуан. Аконкурс иахьӡын «Иаҳгәалашәоит, ҳагьазыгәдууп». Имҩаԥган Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы. Аицлабра хықәкыс иаман еиҵагылоу аҿар апатриотизм рылааӡара. Уи иалахәын аҳҭнықалақь ашколқәа 7-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа. Аконкурс мҩаԥысуан Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҟны. Аицлабраҿы аиааира ргеит абарҭ аҵаҩцәа: Мила Қәҭарԥҳа, аҩбатәи абжьаратә школ, Руслана Дапуаԥҳа, ахԥатәи абжьаратә школ, Аинар Чагәаа, ахәбатәи абжьаратә школ, Џьесика Вартаниан, абыжьбатәи абжьаратә школ, Нестор Сурманиӡе, 10-тәи абжьаратә школ, Никита Начҟьебиа, 11-тәи абжьаратә школ, Даниил Џьынџьал, 13-тәи абжьаратә школ. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҟә хылоит. Уахынла 6–11, ҽынла 12–17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.